Ajá. y me dirijo a dormir. O sea, sí estoy muy agotado. Te acercas a la cama y vamos a ver tú. Tírame un D20. Por supuesto. Empiezas a quedarte dormido poco a poco. Empiezas a ver oscuridad. Cualquier ruido que salga de la calle no lo percibes. Y escuchas fuego. Y ves dos puntos a lo lejos donde está saliendo el fuego. Tú te puedes mover en el sueño. ¿Qué haces? Reconozco la escena, supongo. Sí. Empiezo a entrar en pánico.